Yog rov qab qhia txuas ntxiv qhov pas tas yom. Tom qab thaum ua tau es pem lub xub pwg ces koj khij kom tau txoj kab ncaj ncaj ntawd na yom. Txoj kab es koj, txoj kab no tseem yog txoj kab xub pwg xwb yom. Ces koj muab kos kom nws ua rau txoj kab nim ntev los nram no rau qhov tias yuav muab ntsuas ua txoj ntawm lub qhov tso na yom. Ces thaum koj tau txoj kab no lawm no ces qhov no rau nram no yog koj yuav ua ntsuas lub qhov tso ces koj mam li mus saib qhov uas koj ntsuas koj sau cia na yom, ntawm koj lub qhov tso saib nws loj li cas ces koj mam li muab faib ua ob feem na yom. Ces muab faib ua ob ces nws tau li cas no ces koj mam khij txoj kab uas koj khij siab me me ntawm no ntev li qhov uas koj ntsuas ntawm koj lub qhov tso ntawd na yom. Ces koj muab faib ob ces ntev li cas ces koj kos mus raws li ntawd na yom. Ces kuv li yog 15 ces kuv ua 75. Ces koj khij li no kom tau txoj kab no. Ces txoj no tam sim no koj tab tom yuav khij no yog txoj kab ntawm qhov tso na yom, rau qhov tias ua txij li no ces yuav tau kos kom los tas li no rau qhov tias txoj kab no yuav muaj chaw siv ob peb qho ces txij cov nws ntev los txog tom no na yom. Ces tom qab koj tau txoj kab ntawm qhov tso no lawm no ces koj ho los ntsuas txoj kab ntawm xub pwg rau ntawm xub ntiag yom. Thaum pas tas yus ntsuas cia na yom, ntawm lub xub pwg ntws los rau ntawm lub xub ntiag ncaj ncaj qhov nruab nrab seb ntev li cas. Kuv li pas tas yog 95 yom. Ces kuv ntsuas ces koj yeej ntsuas kiag saum txoj kab puag saud los rau ntawm qhov nruab nrab es 95 na yom. Ces seb txog qhov twg no ces koj muab txoj kab ntawd kos rau qhov ntawd na. Kos rau ntawm qhov ntawd na yom. Ces thaum koj tau qhov ntawd no ces koj muab kos ua txoj kab tseg cia. Thaum koj yuav kos lwm txoj dua nws thiaj yog ib qho yooj yim rau koj na yom, nws thiaj tsis nyuaj nyuaj thiab nws thiaj ncaj na. Ces yog thaum koj tau txoj kab ntawm xub ntiag ntawm no lawm no ces koj thaum yus yuav faib qhov nruab nrab yom, ces qhov no rau tom plawv, ces yog koj los saib ntawm yus ob lub xub ntiag qhov nrug na yom, ces yog rau no ces koj ua peb, ua ntawm txoj kab no mus rau tom nruab nrab yog peb yom, rau qhov tias ntawm lub xub ntiag qhov sib nrug ntawd yus ob lub xub ntiag na yom, ces nws yog rau. Ces koj muab faib ua ob qho ces no yog peb, ces koj khij txoj kab ncaj ncaj no rau nrad na yom, ces nws yog peb na. Peb ntawm xub ntiag mus rau tom yus ob qho xub ntiag sib faib yom. Ces txoj kab no yog txoj kab uas koj kem cia thaum koj yuav los xaws ob txoj kab ib es yus thiaj li paub kos na yom. Ces thaum no koj tau txoj kab no lawm no ces koj mam li los ntsuas txoj kab ntawm xub pwg rau nram duav na yom. Rau qhov tias thaum ntsuas ntawd koj yeej ntsuas thaum xub pwg rau ntawm xub ntiag thiab xub pwg rau ntawm duav ces kuv li yog 14 yom, 14 ces thaum no koj ntsuas saud los rau nrad ces ntsuas mus rau txoj kab uas koj khij ntawm txoj kab mis ntawd na yom. Ces koj ntsuas saud los yog 14, 14 seb txog qhov twg no ces koj los kos txij li qhov 14 ntawd thaum koj yuav xaws kab ib nws los thiaj tab tom ncaj los rau ntawm yus lub xub ntiag rau ntawm yus lub duav zoo nkauj na yom. Ces thaum 14 ces koj muab kos cia li no, kos ob qho li no thaum koj yuav kos kab ncaj ncaj mas koj thiaj kos tau ncaj nws thiaj tsis zij na yom, rau qhov daim ntawv no mas nws tsis muaj kab ces tsam yus kos tsis ncaj na. Ces thaum no txoj kab no yog txoj kab duav ces koj tau txoj kab duav lawm yom. Tau txoj kab duav lawm ces ntawm qhov video no no nws tsis txaus ua ntxiv yom, ces nej saib li no tso ces mam li tos saib dua rau qhov lwm qhov video na yom. Rau qhov qhov video no ces ua tau ntev li no xwb nws ho tsis txaus qhia kom tas qhov sab tod lawm no ces nej mam li tos saib dua lwm qhov video.